Tolong kamasi. Usala la kaya. Usala utira minyang. Baso baba na bame. Yaba minyang. Na yamta na ikomi. Na tira minyang. Ewo mana bawe. Na makono ako magutungu. Bari bala minyanga bjabo. Kona ko kwala ka makubela. Bjaka mehlo bovu. Babu yini vanela. Bari bahluphekile baswitwile batsentselekile baswitwile senyamuhla babuyile bakhumbule ekhaya sebateka Dungamanzi la minyanga libamukelini la basweke byala bakubyala hi lebyi kokwana hi ta le ka baba bakuna wayini mi ta phuzisana phela na vandhawu van'wana nihlana va mkupe Nhlana va machayira nuku phuzisana kwala makhosazana na vatshegurana n'wimtiva ka swona mendo van'wana va ku tihuku hi leti leti va nga ta woxa a nga to jela mindzuku ya matlotlo ndawuwe byela va va Dungamanzi we boko byela na wo matendewi byela va Mutsimbiri ukufana va me a hi hlanganeni la vana va banyiwa va ri va hluphekile peka usuke hi rhangeli mahlweni baba swivulavuli swi tele va nga ni phorha va ni heta ni va rhoka me leswi ni nga tita hi wo ku tiva ka timhaka ta laha ti sirheleli wena mahlophe ndawuwe xewo Bonga makam. Bonga. Lele man. Vugani kusile. La ngisile kuyashona. Delwa nini? Khona na. Wala mina nginalutho. Bese nje emhlaba. Wala ikhona vele. Uyavunguza. Uvakile. Makhehla.
Kakasi. Wamesomjalo wako. Wamesomjalo njabula bila kapata. Wamesomjalo kafia mela. Wamesomjalo bila wale waso minampili. Mina mphili la nginalutho. Wamesomjalo wako. Nje emhlaba yona. Wamesomjalo wako. Ziyavunguza impela. Wamesomjalo wako. Jabula kuvakini. Wamesomjalo wako. Ngani ko? Wamesomjalo wako. Wamesomjalo kusheba kama. Ekamala ngopanda sebethi. Yeseso wankosi. Konyana mahlala sangweni insizwa ngondona. Ugogo mkhulu behlabezulu insizwa ngobese. Ugogo. Ngokozana. Ikhehle malale kwensizwa wankosi. Lapho ujabwa khona. Ipande yakho mesemala. Sibuye kamajwe kamthunzi omuhle. Lapho mina khona amatshitshini majomosi. Abese mina naselela abanye asibepanda. Yakho sebagogo nabomkhulu. Abese kuphila ha. Abese ekhaya. Imfiso yami egqobolana. Ngisa ngomgqobela sinakhe yanga ntohlaba. Abese ekhaya ayelo baba. Yo!
kuhle kusekelana ke. Yebo. Ibambane. Yebo. Bafoni babuyile ekhaya. Yebo. Ngijabule kakhulu. Yebo. Akube kuhle kube njalo. Yebo. Lokozani makhaya. Yebo. Joko. Joko. Yebo. Yebo. Joko. Yebo.
Ei! Ei!